Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Jin sè nèka. Dulian, Ki, dulian, Ki. Ka kopèng, ya. Ya, ka tunggu tak aè adâ' jâ. Nah, iyâ, pas la tao buka, anu, la terang. Alis. 75. Yâ, colo' malolo, Lis. Maghâr malolo, Lis. Apa lo, Lis? Boleh ta' tanjung jâ' majid malolo. Wah, bhâreng, ten, no? Hah? Kala ampon dhibi', ambu è bârung, pèka' è bârung. Dâlem nyengko', Pak. Woi. Dâlem nyengko' buru. Hah, ambu, jâ'. Kor jhâl ka lao', Pak. Ayo, jhâl ka lao', Pak. Iyâ, kor jhâl ka lao', yâ. Enga' ngastètè pèghâ'na, Cong. Anu, jhâ' kakawin. Ayo, gimana? Betul. Ini pakul ngibâ ka tengnga, ta' iyâ, Bos? Ta', Bos? Iyâ, ngibâ ka tengnga. Oh, lagi. Oh, ya udah, ah.